Hurian yang halon itu ata, nungasah itanweng tuminggu adpen parjolo. Ima obas pangariduni dihita, managam harodini Kristus padua halihon. Nadigobarhon marhite lilin na piolet. Alani ugala hima lilinon tadani pangaradewata. Nuaing di bagasan lasni roha mardongan mauliate pinasaat mata betuhamu selama adpen ma dihamu saluhutna ganuk bongot hita tu adpen ditogu-togu do hita tu pakiromen mangulu laos tiki perpuason do adpen on halak Kristen manakasi diri dohot paubaon roha asa hobar tulomoni rohani di bata imana dikobarhon marhite warnana tutup langgatan do lilin na piolet diarahon minggu adpen parjolo oddo hita asa mardalan di hati uron di Jahoba dinatongon torop halak na marhoi-hoi siala mangaya panahit HIV AIDS nalam rarak di Portibion sodang hati orang ni nesiasima pahehe pakir mota di bagasan lasni roha manomu-nomu Raja Hamuliani marede mahita.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natu palangi do tanoon. Amen. Pabuahamu ma tubor Sion, idama nungaroha Tuhan mi, idama ihutu ibana do sileononna, jala pamaloso onna do dijolona. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale tuat debata, pargugona sohatu dosan, natu mepalangi do tano, inorhon ne asin ni roham do uban sehat kami tu tahun hurian naik baru on. Leon matu huriam todim nabadiai, dohot hamoloon sian ho, asalam rarat jala gadda harajomu di tengah-tengani hamion. Saya leon ma hiras nirohat tunaposom makkaton hatam, asalam dengan huriam marhite siani. Tongon di hari sada Desember di patupado parningotan hari HIV/AIDS saportibi. Upangido hami tuho, saya sungguli mahuriam di portibion, asagabe inganan panguluod do silehon apulapul tuakana mangai panahit HIV/AIDS. Bahen mahami gabe haboron ni holongmu di portibion, saya lehon bengek niroha, gugu, dohot pangatusiot tu aka keluarga na mangaradoti nasida, nang aka paramedis na merawat nasida. Saya pada usian nasida padelean, alai, gohima roha nasida dohot holong na pakirimon, patau nasida gabe panodang tu akan na hina holongan. Saya homa dongan nasida ditongani uluan nasida. Pargogoy ma hami salu na mangulaun ho di bagasan haporsian na toktong. Asa manahan hami sa rodi ujung marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maret dehita. Pati ni debata di minggu tasadarion imanan nienet sian pesal mensada ayat sada dohot ayat 2. Martua mahala naso olo mangihut tontah ini aka parjahat, jalan naso olo jongjong di dalan ni aka pardosa,
jalana soolo saudulan dot aka pangarahei. Saya patit ni Jehovah do lomo ni rohana, jala sai ido dipikiri rohana, ariat dohok borngin. Ido sahatna, atong rak mangidugugo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, maulaun nahubar Tuhan. Amin. Arede mahita. Tatopoti mado satta nagodangi tado perne debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, para sirohana somurung midahami, hupar hatutu jalahu topoti hami dodosa dohot pangalason nami nagodangi di julum, ay jok do hami mardosa marodo pokko, jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalason nami dihatam. Hupar hato petami do pakation nang pangalahon nami nama bayan mabugang rohani dongan nami nama ngaya sahid HIV AIDS. Marpamuati maroham dihami pamalum namar sahid naninayan di dongan nami lehon magogo pakirimon dohot dame nasiakko tu rohana sida lehon madihami habisuhon nasiakko marmida ganub dongan jolma di bagasan holong dada di bagasan pakumumon pergugoima keluarga do tenaga medis namak kubasi nasida pada usian nasida akasahid tatak mahami marhite-hite asini roham jalase sama dosa nami saluhutna alani pakokop ni anakmu aholangan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami amin. Baga-baga ni debata taringut Tuhan sesain ni dosa. Adang do dihita situan ni malim nasongoni. Nahudul di siamun di habangsaan ni hatongamon di Banua Gijang. Di bahani tarbahani ibana do panguluhon ro di ujung na akan nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong asa di tangyakon nasida. Asa ngapun ma dewata na di Gijang. Amin. Marede maita.
Vaias roha Buddha, usai sana, ayala Kristen rohamu, sai kapes rohamuna, di Tuhan Yesus rajana, alulukan rohamu, nasudah berjodoh, sadar samuno, mari bijak solaris dusta kita rodisi. Hatani debata nagabe turpu epistel di minggu Advent na parjoloon imana tarsurat sian Rom 10 tolu ayat 10 sada 1 10 tajahama marsikak soring siak kami parjolo ima rikotihamu ala dibotohamu tikina enu ngadapuk do obasna lau hehe sian namudum enu ngajumonok halauta nuaing sian uju gabe porsea hita. Badia mahita marpangalaho songona patut arian, unang marsalpu pamangat doho perminumon, unang marharo rangon dohot marga dobus, unang marbada dohot mangeribu. Ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jarana pepsa. Amen. Maret de mahita. Hamurana porsiai, sai Tuhan Yesus rohamuna, jono dohari pestai, salut kuriai, imaku tutuna. Taha tidak ko maha persetai songon hina tidak ko dongata saha porsean disadok portibion rak mahi tamadok au porsea di dibata Jahoba ido ama parguko nasohatu dosan
na tumapalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, an di debata Jehovah na sesedai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si atot di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguhuman silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubana toro dung tanom, na mulak mangulo di hari patuluhon, na naik tu surgo, lahudul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargona sohatu dosani. Disima ibana pai memulak suku tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsia di tod di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, doa di hasesaan ni dosa, doa niatai nama dok, mulak mangulu suku daging nang mate, doa diang nguluan nasora sudah. Amin. Tikting nama ragam di HKBP Cinta Damai, Minggu Advent Parjolo, tanggal 30 November 2025. Goar minggu dohot topik ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu Advent Parjolo, minggu panomu nomuon ni haroro ni Tuhan Yesus. Dohot topik ni minggu mardalan di hati uron ni Jehovah. Sosial huria di minggu ta naro tanggal 7 Desember 2025 pasahaton sosial huria dohita songon dalata mangurupi dongatan na di bagasan parsahiton tapasahat mai di bagasan lasni roha tupoti ni para pinarade ni huria di pintu masuk dung sidung parmingguon. Si palas roha mahasiswa-mahasiswi berprestasi. Di minggu sadarion di parmingguan pukul 10 WIB pasahaton ni huriata do di si palas roha tu akayana kota mahasiswa-mahasiswi na berprestasi, mahasiswa yang aktif. Dengan ketentuan IP tolu, tu mahasiswa Universitas Negeri, jala tolu, 50 tu mahasiswa Universitas Swasta, tu akan naung lulus jala wisuda, dohot na kuliah S2, S3 dan parsidohot mandapot si palas roha. Advent Natal Parhalado dohot keluarga saresot di hari Senin Marsogut sada Desember 2025 di Patupa HKBP Resort Cinta Damai. Perayaan Advent Natal Parhalado dohot keluarga saresot Cinta Damai. Advent Natal di Patupa di HKBP Maranata. Masuk pukul 6 botari. Sinosohon ma tu sude Parhalado dohot keluarga songoni nang situan nang pensiun asaria mandohoti Advent Natali. Rapot Parhalado Partohonan di hari Rabu tanggal 3 Desember 2025 di Patupado rapot Parhalado Partohonan HKBP Cinta Damai laho patomutomuhon program dohot anggaran HKBP Cinta Damai tu tahun 2026 laos si pasaton tu rapot huria rapot di Patupa di konsistori masuk pukul 10 waluwib manang pukul 6 botari pinangido tu sude Parhalado Partohonan asaria mandohotisa
Hombar tusi pinangido matu ketua Dewan Koinonia Marturia dohot diakonia asa ditampung ma program sian ganup seksi paling lambat hari Sabtu 20 sian November 2025 asa dipatomu-tomu tu anggaran ni huriata tu tahun 2020 onom. Natal Paropuan HKBP Distrik 10 Medan Aceh di hari Selasa 2 Desember 2025 di Patu Pado Natal Paropuan HKBP Distrik 10 Medan Aceh nama ringanan di Aula Universitas HKBP Nomensen Medan alanii borhat do seksi perempuan ni huriata HKBP Cinta Damai laho mandohoti Natali ruas namonding na di hari Jumat 22 November 2025 nunga marujungolu amata bintang Johannes Lidang Pane SE ruas sian sektor pitu tutup umur 46 tahun. Tuhatama nama ngapuli keluarga na ditinggal hon. Latihan kor bersama di minggu ta sadarion dung sipul permingguon pukul 10 wib asa tinggal majo satokin sude ina perempuan di huriata laho mangguruhon kor tu pesta Natal ama ina lansia di tanggal 22 Desember 2025. Sumbangan bunga altar di minggu sadarion imasian paduan suara Ester. Maulia tema di pasahat huriata tuna pasahaton sumbangan bunga altar. Parhalado ruas namar sahid manang pemulihan. Nomor sada Dr. Randus Albert Sirait. Pemulihan di Jabu, sian sektor opat. Ricardo Siahan, perawatan di Rumah Sakit Royal Prima, sian sektor 5. Nomor tolu, Rosta Delina Sigiro, SPD, pemulihan di Jabu, sian sektor 5. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh, dohot perbagason Tuham hamu saluhut parhalado, dohot ruas ni huria mulai tanggal 24 November 2025, sahat 30 November 2025, sadarion, Sai diramoti tuhatama hamu, di lehon ganjang ni umur jala tuhatama nama masu-masu hamu, marhite pasu-pasu, partodion nang perdagingon ni akka ulaon muna. Nama ulang tahun godangna ima 34 halak, na parjolo, sorta tioman boru papahan. Tanggal lahir 25 November 1948, umur 77 tahun, sian sektor 2. Nomor 34, Noel Pandapotan Lumban Gaul, tanggal lahir 24 November 2018, umur 7 tahun, sian sektor 1. Sai diramoti tuhata mahamu, di lehon ganjang di umur, dohot di pasu-pasu mahamu, di akka ulaon muna, hatani tuhata mandok, di poda opat ayat 10, sai tangihon ale anaha, jala jakon ma akka hataki, asa tamba diho akka taon ningolum. Tikting tambahan, pemberkatan nikah Pamres Pandapotan Gultum dengan Wina Sonia Putri Hutauruk dilaksanakan menjadi hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025
dikarenakan situasi dan kondisi alam yang tidak mendukung atau situasi banjir. Mau lihat tema? Sonari pinasahat ma tu akayana kota na mahasiswa-mahasiswi yang berprestasi asa hujahon hami di pas hujahon hami manang di Molodangro anak kota diganti dengan orang tuanya. Hujaha hami ma guarna asaro tujolo. Nama-nama mahasiswa yang berprestasi tahun 2025. Pertama, Agla Karen Simangunsong, IP 3,86, Sian Universitas Prima Indonesia, Sian Sektor Sada. Lovita Kristiani Napitupulu, IP 3,61, Universitas Negeri Medan, Sektor Sada. Dinda Mariani Marbun, 3. Silakan ke depan anak-anak yang kami panggil ataupun orang tuanya. Dinda Mariani Marbun, 3,47, Universitas Sumatera Utara, Sektor Sada. Seksima Gesima Butar-Butar 3,38, Politeknik Negeri Medan, Sian Sektor Sada. 5. Hana Evelyn Gultom, 3,91, Universitas Pajajaran, Sian Sektor 2. Anam Teresia Cintia Ria Ambarita dengan nilai 3,35, Universitas Negeri Medan, Sian Sektor 2. Hotman Siboro, 3,75, Universitas Negeri Medan, Sian Sektor Tolu. Adiwinata Purba, 3,7, Universitas Satyatera Benikat, Sian Sektor Tolu. Heri Seriana Wati Hulu, IP 4, Universitas Pembangunan Pancabudi, Sian Sektor Tolu. Dewita Ardana Lumban Tobing, 3,3, Universitas Negeri Medan, Sian Sektor Tolu. Daniel Andika Napitupulu, nilai 4, Universitas Sumatera Utara, Prima Indonesia, Sian Sektor Tolu. Virgi Beatrice Limbong, IP 4, Universitas Sumatera Utara, Sian Sektor Tolu. Rani Oktavia Purbat, 3,31, Universitas Negeri Medan, Sian Sektor Tolu. Nasya Natani Sitorus, 3,92, Universitas AKBP Nopensen, Sian Sektor Tolu. Calvin Lodewijk Simanjunta, 3,9, Universitas Diponegoro, Sian Sektor 4. Olivia Alexandra Silalahi, 3,52, Institut Teknologi Bandung, Sian Sektor 4. Sugara Penangi Limbong, Sian Sektor 4. Nilai 4, Universitas Medan Area.
Immanuel Valerino na 70, 3,75 Institut Teknologi Bandung, sian sektor 4. Preti Dinda Situmorang 3,55 Universitas Teknologi Bandung, sian sektor 5. Kiara Joy Olivia Panggabean 3,66 sian Universitas Pelita Harapan, sian sektor 5. Tes 1 2. Tes 1. Amanginang Hobar 2 tahun nasalpu sesuai dengan tahun lalu yang diberikan oleh gereja kita, apresiasi terhadap anak-anak dari jemaat HKBP Cinta Damai ini yang berprestasi, yang memiliki IP 3,3 minimal di universitas negeri dan 3,5 yang di universitas ataupun institut swasta. Berek kamu masyaallah rohani huriat tak pasahat tonon molo peso sarupa di tahun nasalpu ala memang tak aliho do di badanon tu mengurupi dongata na korban bencana banjir na di Patupa Huriata na adong mengungsi di gedung sekolah minggu ima na di tanggal 20 pitu ya 20 pitu satu mulak nasida 20 elu sian di bawah ini janganlah dilihat dari gudangna ya, tapi penghargaan dari gereja kita, keikhlasan dari gereja kita, ima halasok kamu tetap ma semangat. Salam ma tuak kaya kota nasubui hadir di sonnoai. Junita Nur Cahaya Borusi Jabat 3,71 Universitas Metodis Indonesia, sian sektor pitu. Daniel Joshua Saputra Hutapea 3,79 Universitas Metodis Indonesia dari sektor 7. Kesia Maria Olivia nilai 3,90 Universitas Tera Bhinneka, sian sektor pitu. Ronaldo Lamganda Batubara
3,92 Sian Usu Sian sektor pitu. Ramot Redian Silaen nilai 3,39 Universitas Diponegoro Sian sektor Walu. Yamilda Patricia Sijabat 3,52 Universitas Indonesia dari sektor 8. Elizabeth Angelica Lumban Gaul nilai 3,76 Sian Universitas HKBP Nomensen Sian sektor Walu. Adelina Borusinaga nilai 3,68 Sian Poltekkes Kemenkes Medan Sian sektor Walu. Nathan Holong Sihombing nilai 3,53 Sian ITS sektor 8. Marisa Agnes Monica Huta Barat nilai 4 Universitas Udayana Sian sektor 9. Monica Amelia Manurung nilai 3,64 Universitas Sumatera Utara Sian sektor Sia. Martin Anugrah Dominix Manalu nilai 3,93 Universitas Sumatera Utara Sian sektor 10 Sada. Erina Josephine Alia Simbolon nilai 3,81 Universitas Sumatera Utara Sian sektor 10 Sada. Esterlina Resadika Silitonga nilai 4 Universitas Kristen Satya Wacana Sian sektor 12. Fantasia Grace Sitohang nilai 3,62 Universitas Sumatera Utara dari sektor 12. Kesia Luisabella Sitohang nilai 3,9 Politeknik Pariwisata Medan dari sektor 12. Kiara Joy Panggabean nilai 3,66 dari Universitas Pelita Harapan dari sektor 12. Terima kasih kepada anak-anak kami yang berprestasi, mahasiswa. Semoga Tuhan memberkati dan puji Tuhan kita sehat selalu. Amin.
Marede mahita uhud papungi pilihan sadaa dohot sadabe. Amusuri
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhod na roham. Ima mga ramoti dot marajay ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan taing. Amin. Selamat apen madihita sa luhod na. Dihita na ni holongan ni Tuhata Jesus Kristus. Hata ni debata di minggu apen na perjuluon ima na tersurat di buku panurirang Yesaya bidu 2 mamuka maisian ayat sada 1 ayat 5 songonom ma didok disi takasma tapai huti hut. Ondo hata nani ida ni si Yesaya anak ni si Amos taringo tujuda dohot Jerusalem. Masa dosugot di ujung ni akaari. Hot disi di paujak duluk ni bagas ni Jehova di pusu ni akaduluk. Jala humicat sian akarobean. Jadi marongomam matusi sude akaparbigu. Jala torop akka bangso madapoton tusi akka namadok beta kita tanako hima dolo ni Jehova tu bagas di debatani si Jakob asa dia jarhot tu hita akka dalanna jala mardalani hita di akka lapangna ai marharoroa sian Sion dosogo patiki jala sia Jerusalem hatani Jehova. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga ni akka perbegu. Jala toruan na torop akka bangso. Jadi patopahonon nasida ma. Podang nasida bahig gigi. Jala hujur nasida bahen akka sasabi. Dang besi tahon ni bangso dopak bangso podangi. Jala dang be guruhonon nasida parmusuon. Betahamu. Ali pinopar ni si Jakob mardalani mahita di hatiuron ni Jehova di sido sahatna. Dihita na ni holongan ni Tuhata Jesus Kristus pirma todita sa luhutna molope tadupi diari nasalpui ima na di tanggal 27 dina ro bencana alam ay magudang banjir HP dang sedia daudupe berita na taadupi diaka luak bona pasugita ima nadi tapanuli tengah di pandan suak songoni nang di luat Sibolga nang di tapanuli selatan na di Batang Toru di tapanuli utara ya nang ditapteng Sitahuis di Tapanuli Utara adia koting dohot donang tu Persikaman dohot donang tu Parmonangan molo di Parmonangan dapola songon na dilipuk berita huida alai status ni ruas ni huriatta adong do di si 10 namate nahona tipa matulbak tano manang longsor jala sahat tuna budari sadanai dang dapot dope jadi sia dope nang dapot jala nunga mate di bahini molope tadupi bencana yang manginang di arena salpui
tonggo do honota mulia ate do Tuhan dangadok kita nagwak kosa memang sian segiaka kerugian bagudang do hita nahona hampir do merata do sudi ruas ni huria hakabipi resot cinta damion hona banjiria manginang molo pesubui terdungdung saluhutna di patuba huriatta laho manopot hita tuganuk bagas tabi tung asini rohani tu hataima napasikopos saluhutna di tonga-tonga ni ngulutta jala molo taida do noaing nasugo pe jamonom satongani na marminggu biasa do di jamonom nasugut dungi nakid di jamuelu 170 halak do na biasa na hampir 300 salak marminggu jala open waing di hita tonggo humurak kita naroon jala ngabuhi dapat rohat ta benwaingi adonggon waing satu sonari ba adonggor rupani baholan nai badan nedo nabui dipakai jala tonggo dipikiri ngaluja payason jabu jala nga hasik goting ya naing payaso pe aek nang mangulu ya tong manuhor aek manuhor nasi bukus dope ya sudi masih pikiran alai dang di luas tuhat tahita madili molope tadupi nama saya manginang di bahini pirma todita dohonom ma asa pirma poki bahul ma pacalongan pirma todini ruas ni huriatta hakabipi resot cinta dameos saluhutna luju-luju madikita nang akka pacamotan di bahini tajakum hatan itu hatta di naung tabigi nakingan ima di Yesaya 2 ayat 1 ayat 5 molo Yesaya on adok tolu persegian na Yesaya na perjulo manang proto Yesaya ima turpuhon sabidusada mau satu 40 sada satu 55 ima Yesaya paduahon 56 satu 66 ima Yesaya na patuluhon dilehod debatado pakirimon Tuhan memberikan pengharapan bagi umat Israel secara khusus yang ada di Juda. Allah merasa tertekan donasida ala tekanan naro siap bangsa na asing sian Asur. Itu dia nama perlindungan, nama benteng kekuatan. Ngamasa perperangan molo mangasahos senjata do. Kalau mengandalkan senjata perang tidaklah memungkinkan Israel menang. Di bahenido Tuhan mengalehon pakirimo dinasida harapan yang diberikan oleh Allah melalui Nabi Yesaya. Panurirang Yesaya on di dogma tu nasida masa dosogo di ujung ni akaari hot di si di paujak dolok ni bagas ni jahuba di pucu ni akka dulu dolok manggobarhon hatoguon manggobarhon kekokohan kokoh kuat alai dolok na di portibion nuaing ngagodang disegai dilubangi hau peak kana didolohi na tubu didolohi ditabai malea do
oputai puye porus HKBP ala sai diarahon madok menutup perusahaan na manegay lingkungan. Ngapain pimpinan gereja, ngapain pendeta mengurusi itu? Gabe didok dorupani ngamar politik paditain na. Padahal salah satu bagian dari konfesi pengakuan iman HKBP adalah menjaga keutuhan ciptaan. Jala adong dosada minggu di HKBP, ima minggu perdamaian, keadilan dan keutuhan ciptaan GPAC. Lapatan na menjaga keutuhan ni ciptaan on. Asa dangna kita mabuat alelas hita hona. Adong didolo mabuat alay na ditoruad do. Nagabi hona dampak. Jadi didokkan itu kan bencana alam. Terkadang bencana ini bisa juga karena ulah manusia. Kerakusan hamok kuson ni solma. So ipikiri na dituruan. Mulai halak batak takas do di halak batak di jamot do taringot tujulu do hok jae. Ada yang jelas antara hulu dan hilir. Asa molo didolok pehita unang mangalitohi asa unang litok na ditoruan. Kalau kita pun berada di hulu, jangan kita merusak supaya yang di hilir jangan menjadi korban. Ido benda di jamotok kalak batak, di do halak batak do pinatikok kujur di julu bukan di tonga-tonga. Di julu do ale gudang kocol mamadok pinatikok kujur di tonga-tonga ni tapian. Ay mulai tonga-tonga ni tapian do di patikon lituk do aihi. Ay mata ni buan lo pacur do di sisega mapatsuri. Ikut di julu do bahasa di julu di dolok lapatanna menandakan bahwasanya ada orang yang berada di pacuri di tapiani ise iman namar hujur ise do namanya hujur biasa ama di do di son nakim hujur diubah. Tombak itu diubah bukan lagi untuk menombak orang, dang nalahu makujur colma, dang nalahu tu perbadahan, dang nalahu tu membunuh, alai diubah menjadi sabit. Diubah gabe sasabi, lapatanna dipakai gabe mamanen. Di baheni debata mengubah, ya, nguluni bangsonai. Di baheni bolo tahu bukot tuha bata kota. Di jamotok kalak batak do asa tiur-tiur saluhutna. Pinatikom menda hujur di julu ni tapian. Tudi api hamu mangalaka. Saitu sima hamu dapota persaudian. Ay molo salah patik hujurna. Bahaya doi. Ido benar idokon. Gabe dang persaudia be. Gabe hamagoan nama. Ay pembunuhan namai. Di bahini do bangsoipe di payingot do akan terjadi waktunya masa do di ujung ni akahari ho di si di paojak Tuhan sendiri akan mendirikan mengokohkan ima pucuni akadolo jala humicat sian akarobean jadi marrongo mama stusi sude akaparbeku humicat masyar robean. Dari lembah akan datang orang berduyun-duyun memuji-muji Tuhan, mencari-cari Tuhan. Uruwi hami. Hidup enong edete doa tutu hakina sai totong manatapa nama ngalusiaka alu-aluku nama ngalehon aka nariko tidingolu siganu pari.
Jadi jauh-jauh tu debata. Songoni do bangso naon. Asa tu debata mah jauh-jauh nasida bukan minta perlindungan kepada bangsa yang merasa diri kuat. Alai tu debata do nasida maporus kepada Tuhan. Nah pasti dinaroi bandang bajiri aik magudangi tanah longsori dang sanga be nasida maju Tuhani adong ko nasanga gudang ko memang nasanga na maju Tuhan alai hujo hami do Tuhan alai bahasa songonon bui di tubuh di rohata. Apakah Tuhan mau membinasakan kita? Tuhan tidak mau membinasakan kita. Dang lomorohan ide bata mago kita jolma itu banda pola roy banda tu portibion karena itulah dia datang menjadi manusia dalam Yesus Kristus. Asa unang mago do na porseai. Asa unang mago do kita. Alai di perdalanan ningului. Dang melue hita sianak kana masa. Bui do yak kana borat. Bui do naneang teaon. Bui doi. Bahkan mabain hita hampir putus asa. Jala di suasanai buido kan hampir putus asa jol mana di sibulga ay nga putus akses dalam laho manaruho bantua pecol madusi dang buhi nga dong napapunguhod da nga napapunguhod nakasembako alay dang buhi akses satu si ala nga putus dalani di bahenido satu natwari nga terjadi penjarahan menjara Indomaret, Alpamiri, aka namajual kasembako di sini. Semua orang ingin bertahan hidup, mempertahan tengoluna. Muara sa boy bertahan, pai maro aka nakipang rupioni. Di bahini do dihitalongan itu hatta Yesus Kristus. Bolo petung mangadupi marukil hita di ingan at taon. Siap paru kilo tay pebulu hitan non mangurupi nasida di sadatiki di bahini do ido nang didok si Paulus di hagaleoki isi dua margugu inna di dalam kelemahanku aku kuat untuk menghadapi ya apa yang terjadi dalam hidup jala boy kita gabi saluran berkat pasu-pasu tu nahumaliak kita jala humicat sian akarobean jadi marongo mamatusi sudi akabarbigu orang akan datang memuji memuliakan Tuhan bukan hanya orang Yehuda tapi juga di luar dari Israel datang memuji Tuhan dan keselamatan itu bukan hanya untuk orang Israel alai ngadohot betusa luhut bangso naolo macalo makaporseai Kristusi jala torop akka bangso madapotot tusi akka namadok beta hita tanakko himadulu ni Jahuba. Jadi ala neng Natal nama neng bulan 12 taringot tu beta hitope juk non ede honon do beta alidungan tu Betlehemi aha masih berengod disi ita somba madadanag na disi namarhuay na tinongos ni para sirohay di bata amay. Jadi beta aledong atu Betlehemi songoni do nang arak-arakan namasa di sona ni do ni panurirang jesayon beta hitay nagabi rohala nakingani siya duru nasing penakingani Roma doko beta hita tanakko himadulot ni Jahuba tu bagas ni debatani si Jacob debatani Israel asa diajar hotu hita akadalhanna Tuhan tidak hanya mencipta dari holam manoppa debata dari holam marmudu-mudu dohot donang mengajari asa diajari hita akadalanna jala debata sadiri do dalani ido benedo Jesus Yohanes 14 ayat 6 audu dalani dohot hasitongan jala marguru mahita tudalan nasitongi ima tuhatta
Yesus Kristus. Asa tutumar dalam mahita dia kalapang naina. Ay marharoroan siya siyo dosogo patiki jala siya Jerusalem hatane Jehovah. Dan itu sudah sampai ke Tanah Batak, ngasahat nang tuhita, itu nang diulon ni Apostel Sada ayat 2. Tetapi kamu akan menerima Roh Kudus dan kamu akan menjadi saksiku mulai dari Yerusalem, Judea, Samaria dan sampai ke ujung bumi. Satu ujung ni Portibion, ujung ni Tanoon. Nung ngasahat itu hita. Jala ido benna rohita syarrubian sianaka bagas tabi memuji Tuhatai ido nanido na beta hita marminggu hita beta hita martangiak kita beta hita tasobbama Tuhatai ido panagamon nanido na dison dang gabetar podom dina managam hita dinamar apen managam di haroron itu hatta Yesus Kristus ikom masih beta-betaan jala miyam matutu di bagasan ngolu namar hatiuron mardalan di hatiuron ni Jehovah do hitaon dia do namar dalan di bagasan hatiuron ni Jehovah dang mangasahon gogona pikiranna bukan mengandalkan senjata kekuatan ataupun ketangkasan berperang alai ido benar ido disi dada holam mangacari Jehovah do ya mamicak kita ido nang pangajarion ni debatadi kita ima marhiti-hiti hatana ido nang ido nadi 2 Timotius 2 ayat 10 nom 1 17 nasa surati sinihaton ni debatado segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar menyatakan kesalahan memperbaiki kelakuan mendidik orang dalam kebenaran itulah firman Tuhan kita diajari dengan demikian kita ini diperlengkapi asa kita ya dibohali do kita hubes tunasa ulaun nadenggan dengan demikian kita diperlengkapi untuk perbuatan yang baik bukan kepada perpecahan, bukan kepada kekacauan, bukan kepada pertempuran, bukan kepada peperangan, bukan kepada permusuhan. Daktu permusuh kita ditugihon. Di bahini do benna di dok ibana do manguhum. Dia akan mangasahu guguna naso marhaposat tu di bata. Jadi pato pahonon nasida ma podang nasida bahin gigi. Pedangnya akan diubah. Senjata-senjatanya akan diubah menjadi bajak inna di hati Indonesia jala hujur nasida bahen sasabi artina gabi podang dang dipakai nalaho menyiksa menakut-nakuti ataupun melakukan tindakan kekerasan kejahatan tetapi dipakai untuk bekerja mengurupi pahatopon mangula siulonna di bahenido hujur pe dipakai gabi sasabi dang besi tahun ni bangso dopak bangso ya podangi jala dang be guru honon nasida permusuhan mereka tidak lagi mempelajari peperangan nakingani alai merdame-dame nama saluhuna ayah amat itu eluja hita marporangi eluja hita marbadai ido perdamaian ini meta pikiri haci ulut tainna hobe gabi hosom tuau sugoro ham tuau jadi nggak ada artinya kita berselisih tak ada artinya kita sakit hati lebih baiklah berdamai-damai nama tokan masih jalangan mardamai-damai mahita ulama ulokku ido jala masih tangyangan mahita ido to ido na nido na dison ido na mangulu di bagasan hati uron dang ya hulu mebe dang na rohana jahat be dipikiri alai nunga di pai baru hita di bahinido di na pinay baru na hita di hita longan ni Tuhatta Yesus Kristus jangan andalkan kekuatanmu unang andalhon hamalommu alai pangasahom majahuba jalahanguluom ma hatana
mangulu di bagasan hati uroni, ya, dau makan namani tak podang. Yesus pe ketika Yesus ditangkap di Taman Getsemane, salah satu dari murid Yesus mengambil pedang dari prajurit itu, serdadu itu, dan ya memotong telinga pinggol li si Maltus, ya, diponggol, ditebas pinggol lain. Ido Yesus do, Petrus pasarung podangi, masukkan pedang itu, ya, pamasuk tu sarung na, ido. Aina puroham do, aina subui harwa, holan na subui marlok salok saya kirim debata saya benua gicang, saya dia mohon. Apa enggak bisa rupanya bala tentara surga disuruh Tuhan Allah Bapa di surga untuk menghabiskan semua ini, gampang aja. Tapi bukan itu yang dilakukan, ya. Jangan ada pembalasan. Barang siapa mengandalkan pedang indo kan, manang ise na mga sahop podang alangon ni podang may bena. Manang ise na mga sahon nakingani akasinjatana alangon ni sinjatana may bena. Kan itu maka na pasarong. Hidupilah firman Tuhan. Hidup, ampuni dia, berdamai-damai. Jalan ang begurohon nasida parmusuhan ido na nido na dak parmusuhan. Maka na Yesus pe diajari Yesus do, ay ngay pastap, ngay licingi, itujang, ya, dungi basus sang duri, ileo mo senaborat, situhukon na, alido imana do pe, ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Ahana suyat tu si benyam, ang do pikiran na, alai ima padohan ni Tuhan Yesus. Ali amang marpamuati maroham, aydang diboto nasida na niuda nasidai. Lapatan na pengampunan itu lebih besar, kasih Allah itu lebih besar. Siap penghukuman, siap na mengadili. Itu nang nakit di tangyang ta. Ala memang sasitong nga tanggal 1 Desember do hari HIV/AIDS si dunia. Itu ben na dong disolot to ni nakin di tangyang di agenda. Ay buiro madabu jol matu na manguhumi dongan na. Ala ni dosa na do ben na songoni sahi nin na. Ido ben na nang tangyangin naking unang madabu hami ali Tuhan tuna manguhumin na. Kalaupun orang menderita sakit manang na adong sahit dia do pidongat tarang marna melum so tumbuti tortadokon ayah do dosa nyopungmu baru na juli ulopung minna gabilu ja hita mangalului ido. Jadi boleh do imana memang opukku na julo hiado dulahun na jahat songonon ay madaba berarti opung munay sala manginona matuhamu melubui suruhamu majopung munay minta maafin na bawa ada menon nopungi minta maaf opungi pe ngabusuk ngepanako sarik-saring ngate kan. Jadi bolo saya bisa telului do ado dosa nyopung ngami ado dosa nyopung munay na ba rebot do hita dah. Tapi pengampunan itu adalah lebih besar. Asini rohani de batabal gado tutonga-tonga ningolutak di bahenido, ya, di dogma di ayat 5. Karena kasih Allah itu besar dalam hidup kita, ia telah menganugerahkan nunga di basa-basahon ima Yesus Kristus di tonga-tonga ni nguluta asa marhaluaw kita. Managam mahita di si di harorona na padua halihoni sotung tadi kita di si molo petadu piak kana masai akan aborati amanginang ani dok naking pirma todita benon nitu hatta mangadupi saluhuna jala danggabe madele danggabe sumurut tita ay nunga diri patiur ngoluta atong tiur mahita tiur marohata tiur mapikirata tiur manang ngoluta tugu manang haporsyota dohonot tama beta hita ali pinopar si Jakob mardalani mahita di hati urun ni Jahuba. Janganlah kita berjalan di dalam kegelapan tapi berjalan dalam terang, sebab terang itu telah dinyatakan di dalam Yesus Kristus yang membawa keselamatan ke tengah-tengah dunia ini. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madihoale Tuhan de bata napatauhok kami manangihon hatam
Ajari mahami mangulu mardalan di bagasan hati urami, marhiti-hiti sinundangan ni hatam. Ima gabi sulu-sulu nami di perdalanan ni ngulu nami. Ali Tuhan pasu-pasu makan aku menamek metibur magurak si gajang umur 11 diroha na marhabiaram midahumay. Marpatas diroha marbisuk manasida dia kana marsikola na kuliah. Lehot Tuhan hatauon terlumubi dia kana yang mengadopi ujian. Lehot Tuhan patas niroha di nasida. Patuduhan ulaon perkarejuan dia kanong perkarului perkarejuan Tuhan patongon Tuhan dalam ningululas niroha di nasida. Pasu-pasu Tuhan nak komi narap dok natoras nanang nakulang akan litano perserakani jagai nasida le Tuhan marhabur juam manasida totong. Patuduhan masih rokap ni todi di anak dok burni huram dina mangaluli dongan saripena. Suhaksong ni mali Tuhan de bata dina makirim di hagabio di pasu-pasu pernakon hon na mangalusili elik tangyang na leonom mo maparbuin ni bortian di nasida. Tuhan de batasi maroham diakana marsahit hodo Tuhan na mga leon hahipason na dirawat di rumah sakit ng pemulihan peditong-atongan ni bagasna dia manami amang Albes Sirait amang Ricardo Siahan suaksong ni nang inang Rosta buru sigiro Tuhan de batapi hotangam mo sa margugu jala marhahipason na sida boy mangula to kaulon na sigano parin suaksong ni mali Tuhan de bata nang disalua karuas ning Uriam na mga dupi di bencana banjir di arena Salpui takas dole Tuhan ditatap podo tukodo Tuhan na mangurupi ami di bahini dia ka partikian na parpudion hodo na mga leon gugu hakipason semangat dia ka napaturehon bagas nabi dinaong hona aik magudangi jala hodo Tuhan na mga lehon las niroha marhiti-hiti pasu-pasum dia ka nanula ni tangan nasida asabuhi Tuhan nasida di bagasan semangat dolas ni rohana siakkoi manguduti nguluon molo pediak kana pature bagasna payaso bagasna suak songoni Tuhan diaka molo tungaung piak kana marokso dohon narosak bagasna le Tuhan hodo na mangurupi nasida marhitiak kana burcu rohai Tuhan debata asi maroham papirma toddi ni ruas ni Uriam saluhutna terlumubi mali Tuhan diaka dongan nami di na mga dupi bencana banjir bandang ng tanah longsor suak sunguni pili Tuhan de bata nasubuhi Tuhan dapat pangurupion na sida pola na adong aguan hosa imali Tuhan na ditapanuli tenga Sibulga tapanuli selatan tapanuli utara nang sadok matuhan Sumatera utaraon Tuhan de bata si maroham hodo Tuhan na mangurupi na patiur saluhut na mamakyak kada duma pamaretta nami asabuy Tuhan pasahatop pangurupioni deho denggan jala tepat sasaran ali Tuhan debata say ramoti pasu-pasu apu lima diakka na marukil siya lahamatean ala ni bencanay say homa Tuhan na mga leho na pulapul na sumurong dinasida suak songo ni mali Tuhan debata nang diruas ni Uriam si bintang Yohanes lidang pane dinaung di Joho mula madapot toko hodo ali Tuhan de bata na mga puli na torasna dia manami amang situ apane do inanami nang boru na 70 rap do keluarga saluhutna asa margugo jala tarapul nasida ali Tuhan Yesus Kristus nang dia ka program ni Uriam imali Tuhan de bata dinapasahaton songon si palas roha dia kaya nakommu nasa itotong burju marsiajar homali Tuhan de bata na maparbisuhi nasida jala mangajari nasida sa marbengek ni roha nang dia cara apen natal na disakapi ima apen natal perhaladu do keluarga do akan apesiun di hari marsugut homali Tuhan de bata na patiru saluhutna asa mardalan di bagasan dame dohot sonang ni roha jalabain sangap di guarmo nang disakapi hami petuhan rapok perhalado partona di guriamon hodo na patulusonia sa bubuy dinggam mardalan mamikir ka program naik si patupaon di guriam HKBP Cinta Damai di tahun 2026 nang di Natal Paropuan Distrik hodo na patiurhoni boy mardalan doho denggan Tuhan de bata asi maroham
nang di aka lansia nama tua tugu-tugu manasida di hatuonna iring-iring matotong lah kanasida. Ho Tuhan nama ngaramoti nasida jala mangajari marpanatap di ujung nga di surga sabulon ni toddi. Di hamalatehor rohanami doali Tuhan debata di pertaban ni umur di akaruas ni huriam na berulang tahun di bagasan sa mingguon ima gudang ni 34 halak mamukasian inanami inang sorta cuman baru pakpahan opung Daniel suak sungoni dohot enakon ni huriam si Noel pandapotan lumban gaul tabay makalas ni roha di nasida na berulang tahun ajari manasida mamilang-milang yak kaari-ari ni nguli di nasida tarlumubi manatongon di bagasan ari sadarion na berulang tahun dia manami amang doharjo manulang suak songonima inang sarmauli boru lubis suak songoninang inanami inang jojor onom boru hutasoit suak songonima lituan debata nang sigita Roselin boru si majutak suak songonia lituhan debata nang si Andreas Amanda Pasaribu nang disidui Lestari ali Tuhan debata hodo na manabailas ni roha dinasida pasu-pasu mahuriam dia kana diulan tangan na pinikiran ni rohana tabailas ni roha marhiti tiulon na dia kapacamotan sinamo pangkat pangomoan jabatan na denggan boy matuhan pulih aktivitas ni ruas ni huriam marhiti-hiti naung denggan mardalan tiur macuaca di bagasan samingguon bainommu jala ramoti hami mangulas ulon nami dau mamara dau abatabat dau manang tahi-tahi na jahat urasi mahami Tuhan sedu sa pangalusyon nami di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho amin. Tapuji matuhan ta margiti deta laus tapasa mapeliata.
Dehon saya naik. Tatang yakom mah peliata. Ali di batama nami na di banua gicang hodo haroroan ni saluhut silelon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Hupasatami maselom mito hami pelian nami tuho. Say jalo may gabiop na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti aso para siya kami pelianon. Pati buno rajon mo dito nga tong huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim asalam mutadahem gudak silelom mito hami. Asalam girgir hemadok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami rodi sa leleng-leleng na mauliate rohanami tuho ala diramoti ho hami di bagasa tau perhuriaon ng salpui. Asini rohamdo na pasahaton hami tu bagasa taon na ibarwon. Huida hami di bagasan na sa taon ni denggan ni basambuas doho mga lehon barita na uli tu hami. Asa mardame jala marhasonangan rohanami. Ditabay hodo bilangan ni akkana porsea akkana burju manguloy hatam. Di pargugoy hodo akkana porsea doho na posom. Akkana mamaritahon habal gamu dito nga to nga ni huriam. Tung naso habilangan do sudi denggan ni basam na sa taon ni. Siyan minggu tu minggu siya bulat tu bulan sahat rodi sadarion. Di bahini hupuji hami magwarmu. Jala hupasanga pami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu manang huriam. Tabay magano pari torom niyak ka na porsea na marholong ni roha diho. Say parara maharajam mo di sadok portibion. Say ramoti mahuriam asa unang saut tahi ni parjahat na mga bati harara ni harajam mo. Say unang loas huriami di susay di gaori manang dileay. Ramoti makka na pinilit mo pa ay masahat tu hanguluan. Say ramoti masudi na posom na mamaritahon barita na uli. Say jo umakka na so tumaddaho doho parugamo na asing asa doho na sida pasangapog warmo. Say ramoti jala parbadiyay makuriam sa harodi haroro ni Tuhan nami Jesus Kristus. Amen. Ali ama nami na di banua gijang. Say pinorbadiya magwarmo. Say ro maharajonmo. Say saut malomo ni roham. Di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugyot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay ho.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Selamat apen madihita saluhutna.